Apni khan sob ke Global Window te swagat kuri ase. Moi ase Chanpini aru apni khan sai ase GW Prime 7. Puila headlines. Ekta dangor khobor te 28 Koridang Constituency Assembly laga MLA Imkong L Imchen pra January 20 din 13th Nagaland Legislative Assembly pra resign hua laga press release te janai dishe. Ahia Nagaland Assembly elections nimite NDPP aro BJP laga seat sharing opor akhri faisla lua toh te BJP parties khan toh khushi napa janaishe. Naga Mothers Association pra NSCN-IM aro NNPG laga joint declaration opor te support dikhaishe aro koishe ki itu declaration pra Pradesh te Naga peace opor te solution anibole akha ase koi kena janai dishe. Republican Party of India A pra 21st January 2023 din press conference Hotel Acacia Dimapur pra luishe aru itu press conference lo homoi Z Khashido Yepthomi pra 5th Ghaspani 2 AC pra RPI A laga ticket loi kena election contest kuribole elan kurishe. NDPP aro BJP laga election seat sharing chintu 40 is to 20 te ase. Itu opor te Nagaland Pradesh laga BJP members khan pra khushi napa janaishe aro 13 Pughoboto BJP members khan pra dharna kuri ase koishe. Itia news in details. Ekta dangor khobor te 28 Koridang Constituency Assembly laga MLA Imkong L Imchen pra January 20 din 13th Nagaland Legislative Assembly pra resign hua laga press release te janai dishe. Pradesh te assembly election lobole karne tayari ja homoi te Imchen pra tai laga resignation to dishe aro itu laga karan to personal mamla karne ase koi kena janaishe. Imchen to former Home Minister aro veteran politician ase aro tai laga resignation to Naga politics te dangor sawal uthi ase sob janta nimite. Republican Party of India A pra 21st January 2023 din press conference Hotel Acacia Dimapur pra luishe aro itu press conference lo homoi Z Khashido Yepthomi pra 5th Ghaspani 2 AC pra RPI A laga ticket loi kena election contest kuribole elan kurishe. Khashido pra press conference te koishe tai laga asol maksad Ghaspani 2 te candidature dia toh constituency manu ke madad kuribole karne ase koishe. Khashido pra aro Jacob Taijun laga opor te koishe ki tai khan family matters opor te reconcile kurishe. Khashido pra koishe Ghaspani 2 constituency toh bahar pra toh sabole vikas hua nishina ase koishe, hoilebi asol te toh Pradesh laga sobse backward constituency ase koishe. Aro koishe ki tai jidishe koile bhal rasta, education system, medical, educated aro uneducated youths khan karne avenues bisaribo koi kena janaishe. So as you all know that I contested last election from Ghaspani 1. But since Mr. Jacob, the present sitting MLA, he is no other than my cousin. We happen to be from the same family, and because of this, there were lots of differences within the family. And all senior family members wanted both of us to reconcile, as we had faced lots of problem. That is the main reason why we decided to reconcile. Yeah. Bahar pra saise koile to Ghaspani 2 to ekdom progressive nishina dekhi ase. Kintu reality te, ground te jai kena saise koile to Ghaspani 2 today is, I think, the most backward constituency in whole of Nagaland. Itya ami laga party, ami khan focus kuri ase proper road condition, rasta bhal anibo koi kena ami khan focus kuri ase. Ami khan education system te focus kuri ase, medical itu sai ase, and most importantly, educated, uneducated youth, unemployed bishi hoise Ghaspani 2. Itu karne, if elected, avenues bisari kena tai khan ke absorb kuribo nimiti koshish kuribo koi kena itu point te ami khan focus kuri kena kam kuri ase. Ahia Nagaland Assembly elections nimite NDPP aro BJP laga seat sharing opor akhri faisla lua te BJP parties khan toh khushi napa janaise. BJP laga Intending Candidates Forum convener aro former minister Nuklo Toshi para central leaders khan ke seat sharing faisla opor te aro ekbar sabole aro seat toh 30:30 sharing te uthabole janai dise. Nuklo Toshi koise ki one sided agreement sign kuria toh BJP para dangor moka harise mazbut sorkar banabo nimite. Forum para koise ki assessment toh ground zero lua te forum laga bhitor te candidates khan BJP ke jeet hasil kuribole bishi chance ase koi kena janai dise. Naga Mothers Association para NSCN-IM aro NNPG laga joint declaration opor te support dikhaise aro koise ki etu declaration para Pradesh te Naga peace opor te solution anibole akha ase koi kena janai dise. Forum for Naga Reconciliation para shanti anibole nimite kadam lua opor te khushi pa janai dise aro NSCN-K laga leaders khan ke sob Naga manu bhal nimite eki logote mili kena kam kuribole janai dise. Kiphire District laga Economic and Statistics Department para Janam aro Muria khan online registration kuribole website launch kurise January 20 District DC laga conference hall te. Program te kotha kura homoi DC Wati Aier para koise ki etu nutun system para public khan Janam aro Muria laga certificates toh online para paribo aro etu system toh manu khan ke janai dibole koise. Website toh www.crsorgi.gov.in para cholabole paribo koi kena District Economics and Statistics Officer Kiphire Holikham Sangtam para janai dise. Japan International Cooperation Agency survey team khan para one day technical seminar on preparatory survey on Nagaland Medical College Hospital Development Project toh 28 January Hotel Vivar Kohima para conduct kuri kena luise. Etu seminar toh project laga effectiveness khan enhance kuri kena knowledge, technology, Japan aro alag states laga good practices khan Department of Health and Family Welfare aro Nagaland Medical College Hospital te introduce kuribo karne ase. Commissioner and Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema IAS para koise ki Nagaland laga population toh komti ase hoile bi topographical aro geographical condition karne bishi challenges face kure aro etu opor health toh ekta important sectors address kuribole lage koise. Kikheto para JICA khan ke 400 bedded hospital set up kura opor te khushi janai kena batai dise aro etu project toh successful hobole akha kurise. NDPP aro BJP laga election seat sharing chintu 40:20 te ase, etu opor te Nagaland Pradesh laga BJP members khan para khushi napa janaise aro 13 Pughoboto te BJP members khan para dharna kuri ase koise. BJP Mandal laga advisor Joshua Sheikhi para koise, tai khan dharna kura laga asol maksad toh social media te NDPP laga Secretary General Apu Mehta para Central Sorkar ke statement dia samai NSCN-IM laga kunba manu para Pughoboto constituency te tickets dia opor te Mehta ke dhamki dia karan ase koise. Sheikhi para koise, BJP members khan toh social media report toh bisas kuribole napare aro eku evidence nai koi kena janai dise. Aro koise ki main concern toh BJP ke ticket na di kena kile iman deri rukhai ase koise. 69th Ao Kakatshir Mungdang laga General Conference toh nutun office bearers aro resolutions pass kuri kena January 20 din Mokokchung District laga Akhoya Busti te khotom hoise. AKM laga former President T Mulung Aier para sob students ke ahia assembly election te corruption ke hatai kena clean election opor te kam kuribole janai dise. Conference te duita resolutions pass kurise aro etu toh UPSC aspirant trust fund rakhibole aro students khan ke modot dibole nimite app ekta banabole rakhise. Akhoya Students Union para aspirant trust fund nimite 5 lakh dia bi janaise. Ahia 70th AKM General Conference toh 2026 sal te Chungdia Busti te lobole ase. Taekwondo Association of Nagaland laga President Simon Yepthomi para 37th National Taekwondo ITF Championship 2022 te jeet hasil kuri kena aha members khan ke facilitate kuri kena program ekta January 21 din Signal Angami Colony, Dimapur te luise. Program laga detail report sabo reporter Khamchangar logote. To sir, apni ini Nagaland para iman jun jai kena, medals khan iman pai kena aha toh apni bi kina feel kore? Ini, first of all, ini Isor te bishi thanks di ase, aro etu je amar la president Simon Yepthomi, tai para ena last year te tai appoint kurise amar la president, tai para ena aman ke financially bi, ja time te bi tinjon manu te tai para sponsor kurise. Etu hoise aro ena na this time etu aman etu medal pai na etu bi tai para aro encouragement la hisab para tai la pocket para, own pocket para tai aman ke cash money khan dise. Etu gold medal khan te tai para 10,000 dise. Aro silver medal khan te 5,000 dise. Aro bronze khan te 2,000 dise. Acha, to Nagaland para kiman jon jaise, like, participate kuribole? Aman 13 manu jaise, to 12 manu paise. Gold to seven paise, aro silver to 10 paise, bronze to 13 paise. Aro apni khan enia bira homoi te, like, government khan para bi eku financial help khan pai na napai? Napai etia tak to. Aman sip sob own pocket para jai thake bishi wala. To ini question ekta, Nagaland te athletes khan iman olai ase. Hoile bi Nagaland laga sports infrastructure tu iman poor condition te ase. To apni khan la bi eku rai ase na nai etu la upor? Aman bi osor lo, aman taekwondo khan etu khan to, aman martial arts khan to, aman to etu indoor stadium lage. Indoor stadium olop kunba to ase, eni badminton khan ase, basket khan ase. Hoile bi tate tahan bi, tahan la organization khan para bishi wala tahan nijor use kure, aman bi use kuribo napare na. Etu para aman eni martial arts, especially for martial arts khan eni bi ena indoor stadium khan eni government para provide kurile bishi bhal ase. Nagaland para to maiki participant to apni thakise na. To apni bi, like, medal jiti kena ana to kinia feel kore? First of all, Isor ke bishi thanks di ase, and it feels so good. Bishi bhal feel kuri ase na, etu medal jiti na ana to, and after so many years ena jai na aha to bishi khushi pa ase. Acha, to apni Naga maiki khan ke bi eku message dibole ase na nai? Like, etu sports to kina kobo, sobse important to mohan self defense karne ase na, aro mohan para women empowerment, women empowerment bishi koi thake na, etu para instead of khali kotha para nihoi na mohan action para, kam para na, ena kurina dikhaile bishi bhal hobo na, Naga maiki khan ke encourage kuri ase. Meghalaya Pradesh Congress Committee para Meghalaya State laga Assembly Elections te 60 seats bhitor te 55 te contest kuribo koi kena janai dishe. MPCC President Vincent H Pala para January 20 din koishe ki party laga full list candidates to All India Congress Committee para sabole ase. Congress Election Committee to January 23 din te log pai kena candidate laga bachi kena thakia 15 seats to sabo aro etu piche te hi Delhi te full list to pathabo koishe. Ja sal December 29 din te MPCC para Assembly Elections nimite 40 candidates laga naam to ulai di kena thakishe. West Tripura laga Congress State in Charge Ajoy Kumar aro 10 ta Congressman ke hamla kura opor Election Commission para 20 January te Pradesh Sorkar khan ke Sub Divisional Officer Jirania ke suspend kuribole aro duita police stations Raniar Bazar aro Jirania police stations laga duita officer in charge khan ke hatai dibole koishe. Hadsa to 18 January din West Tripura laga Majlishpur te Congress bike rally thaka samai hamla kurishe. Itu opor EC para tinta special observers, retired IAS officer Yogendra Tripathi, former DGP of Madhya Pradesh Vivek Johri aro IRS officer 1983 batch P Murali Kumar khan te depute kurishe proper deployment of CAPF aro enforcement measures khan intensify aro ensure kuribo karne. Commission para tai khan visit kuri kena strict directions dia piche te eneka hadsa hua opor khushi napa janaishe. Guwahati City Police para January 21 din te Guwahati laga Jorabat area te manu duijon ke 101 kg marijuana pukhi kena thakia thurishe. Guwahati City Police laga Joint Commissioner Partha Sarathi Mahanta para loi kena checking ja homoi te Himachal Pradesh laga registration number laga truck ekta ke thurishe. Truck to Tripura para ahi thakishe aro marijuana to 1 crore laga worth thakishe kuishe. Manipur Noney District laga Longpi busti te Assam Rifles aro Manipur Police para 20 January din te joint operation ekta te 80,000 opium poppy plants 1.25 acres jungle mati te lagai kena thakia bia kuri dishe koi kena jani paishe. Srikona Battalion of Headquarter 21 Sector Assam Rifles under Headquarter Inspector General Assam Rifle East para jankari pa piche te Manipur Police logote mili kena Longpi Pusti te joint operation te opium laga plant khan bia kuri dishe kuishe. Opium plants bia kuri dia toh rupees 10 lakh laga nishina ase kuishe. Delhi Police khan para Republic Day ahibole laga opor te desh laga capital te extra security aro uthai dishe koi kena jani paishe. Delhi laga Sub Assistant Commissioner of Police aro Station House Officers khan para Resident Welfare Associations aro Market Welfare Associations khan logote log pai kena Republic Day lubole laga jaga khan opor te security kadam lubole laga janai dishe. Police para manu khan ke hoshiar thakibole aro eku thik nahoa nishina lagile police ke khobor kuribi kuishe. Police para kuishe ki tenant aro servant verification khan bi kurishe aro hotels, guest house, dharamshalas khan te surprise checking jaishe kuishe. Alag alag district khan te bi mock drill luishe anti terror measures opor te tayari sabole. Consumer Affairs Ministry para 20 January te social media influencers aro celebrities khan karne guidelines release kurishe. Guidelines te kinibole faisla nolo age te consumer khan ki jankari lage itu endorser, celebrities, influencers aro alag advertisers khan laga zimmedari ase thik jankari dibole. Consumer Affairs Secretary Rohit Kumar Singh kuishe ki guidelines khan toh consumers right te center kure aro social media influencers aro celebrities khan itu guidelines namanile rupees 10 lakh laga fine samna kuribo aro duibar nishina galti kurishe koile 50 lakh te bi uthibo aro 6 sal nimite ban kuri dibo kuishe. Education Minister Chris Hipkins toh 14 January te contest lua samai tai ekla candidate thaka karan Jacinda Ardern ke replace kuri kena New Zealand laga next Prime Minister hobole ase koi kena ruling Labour Party 21st January te kuishe. Ardern para 19 January te resignation dia opor Hipkins toh New Zealand laga 41st Prime Minister hobole ase. Labour Party caucus khan para 22nd January din 1 baji te log pai kena nomination endorse kuribo aro Chris Hipkins ke party leader te confirm kuribo koi kena senior Labour Party member Duncan Webb para ekta statement te janai dishe. Peru laga nationwide andolan te 50 manu upor aro policeman ekta murishe koi kena jani paishe. Andolan kura laga karan toh President Dina Boluarte ke resign kuribole laga upor te ase kuishe. Peru laga former President Pedro Castillo ke 7 December din te corruption investigation aro galat tarika para Congress ke planned impeachment vote para hatabole kura karan Castillo ke President post para hatai kena 18 months pre-trial detention rakhishe kuishe. Castillo ke hatai dia piche te Vice President Dina Boluarte para President laga post toh pukhi luishe. Aro manu khan para Dina ke hatabole laga mang kuri kena andolan kura homoi sorkar para bunduk aro smoke bombs manu khan opor te cholaishe kuishe. Andolan kura khan para highways khan bon kurishe, buildings khan jui lagai dishe, airports khan invade kuri kena millions of dollars nuksan kuri dishe kuishe. Jammu laga Narwal area te January 21 din 15 minutes bitor te duita blast hoi kena sat jon jokhom paishe koi kena sources para janai dishe. Congress laga Bharat Jodo Yatra aro ahia Republic Day celebrations thakia karan Union Territory te security tight hoi kena thakia homoi hamla hua ase. Blast hua toh atangwadi khan para hobo pare koi kena officials para janaishe. Blast toh phujor 10:45 AM workshop te gari repairing kuribole ekta te hoishe aro 15 minutes piche te Chapra Pila jaga para bi ekta hoishe koi kena jani paishe. Security personnels khan para January 21 din Peren district laga Teipuki bridge te routine inspection ja homoi duijon ke drugs loi kena thurishe. Itu inspection toh Peren District Executive Force, Narcotic Personnel aro CISF laga joint routine inspection kura samai dhurishe. Aro kalatkar duita toh maiki mota ase. Aro police laga jankari pa hisab te drugs laga dam toh 1.71 crores ase. Aro kalatkar khan toh Manipur Pradesh, Senapati district laga residents ase koi kena jani paishe. For more news and updates, keep watching Global Window.